istorya na mapapadapit kay Pai Jose, asin ang sayang misis, na 5 taon na sindang mag-agom ni misis niya. Pero dahil sinda mga pangga nagkakaaki, ini si Pai Jose para sisira ini, para lawod, para dakop ning sira. Sarong banggi, malawod na si Pai Jose, bulanon. Bako kitang eksperto sa paglalawod ni sira mga pag, pero pag bulanon gayud maglawod ka, garo na madadakop. Bago da mga tugang maglawod si Pai Jose, nagpawalat muna siya kay misis niya, nagpabalon muna, naglabing-labing sinda. Dahita na i-describe kung ano man sulabing-labing nila, ta private matters man ito. Sabi nga ni kaso aki na bilot, kalaligot kung kalaligot. Di mga bandang alas 7 ning banggi mga pagkapamanggikan magagom, di nagpinawalatan daan ni Pai Jose, naglabing-labing sinda, tabaka lamang kon iyo na makabuo na, asin magkaigwa na sinda nin chikiting, magkaigwa na nin aki. Pagkatapos ninda maglabing-labing, uto na si Pai Jose, kurukulkul na so sa iyang mga balunon, so sa iyang bangka mga pangga, hinabit na duman sa lawigan niya so sa iyang bangka niya na may sadungo. Kasi rin na, patoy-atoy na, naglawod na. Ngunyan mga tugang, bagano daw, itong si misis niya, may igo pala ning kalaguyo, may kirida, may kulasisi. Anday aram ni Pai Jose, ang kada malawod siya ning banggi, sasalisida ini kan kalaguyo. Ay, delikado talaga, delikado. Pag-araw kayo na mangyayari ay talagang mamamararong nin pulbura sa barangay. Pag-araw ka ang misis mo, pag nawawalat sa harong, sinasalisi. Baga anong swerte mga tugang? Baga ano daw ta si Pai Jose, nawalat niya da mga panggaso sa iyang banwit. Mga 10 kilometro na gayud dinalagan kan na baruto ni Pai Jose, buminalik da siya sa harong ninda, buminalik. Tanawalat ba sa banwit Pag abot daan ni Pai Jose duman sa harong ninda, pag bukas niya kang puwertahan kan harong, yung gayong manumpungan niya, si misis niya, tapos so kalaguyo. So kalaguyo da mga panggabiyo ang kinakakan-kakan na supigatada na. Nanumpungan da ang gayon ni Pai Jose, si misis niya. Nilaladop-ladop da kasukalaguyo ay inay Santa Maria Elementary School. Ang guton da si Pai Jose mga pangga, kinurahawan niya da sukalaguyo ni misis niya. Ay inay pa di, kaya palan 5 taon na kami ni misis na mag-agom da pa kami nagkakaaki. Ha? Pagkatapos kung laganan si misis, pig susop-sop mo man. Tuyong si Pai Jose mga pangga minadeposito. Uto man so kalaguyo mga pangga pig withdraw. Salamat sa imo Jeffrey Tulo sa pagpadalakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?